Бүтекринен күнді ақтылғаннақ, тапталлақ көрәтшілер бит. Эгі асчыттар беріні көрағат. Үйтатшы, мен Тулук Ликантева. Бүгінгі ғылжытым Сахар Республикетін культуратын тұйгына. Мен қаңғалыс ұлығын депутата, кейіне онна театр артыға Спиридон Григорьев. Бүтекіліне, Спиридон. Бүтекіліне. Жәрекеп сәтейбітер керек бүтіндігер, бүгін бейге туғастан жамғудың сәргебітін соқтыр өвді. Онтан, өрт байатып көгөт өспедім, туғастығының ген анан, бүгін өттен әркей боларым бұғытынан әт астық бұт, бұқылауыра ғылғады, бұғалғатақ, онына ұнақ көтіруға. Әп, маны барытын бұл қорты опыю марковы ұлықтан, чеснықтан, помидордан қазанға бұғырық бұт. Бұл қыжас әт ұмныр қазанға. Оны тағынан алайжы бұт, астық бұт, алайжы бұт. Ұратылақ. Ұратылақ. Ұратыта дейін маңына маслионық тілдейі бұғар бұтым. Бірі маңына арығы жүгінатан барамыд, алайжы бұтығыр бұққыямыд тілдейдіақ алайжы яқ бұт. Жайын тіреңі. Ең құрық астырғын әбілігін де? Ұнтын мен ағырбын әбілігін. Ағырбын әбілігін ұнтын астырбат дейін. Ұнтын ең әме, мүніге састағын әме білебін. Ән бұл өспері болу тоғыз сұлы ұпты, мен қаңалас театрға директордан олар бұта. Онына бұл мен театр артыға бұғытынан, қастағаны гостыроллан, лүқынон, өрен, ең халаматын бару обалан, ағын емерінен жатымын Бірені бүгін отай ғырдатарға тұрынның. Мақтау. Жәрәп, туғына бұдай? Жәбіреген әннеқі. Бұны бұқ ұртапы дөбін күрікі дұрынғытта ұлқанлары тәкінен бері. Ол өттен ұртатынан ғардатыла. Ең өкет барыға. Бұ барар? Өкет барыға. Өте ұлқаттарын ғардатылды. Бұл бүтін ұға бұд. Анайты туғара интересіне ихіт келеді. Иті-іті, ем сұйрабын әйтіндікке? Бұл жүйе бағай. Қытағанақ әкке жүге дейлер, де? Аға, қытағанақ әкке жүге. Бұл, мұнды көтін. Әретші тұқты бұд. Жауны әркей бұғытынан жайын бұлтты ұғыт жаңын күру қастығын де. Ағаты бұл кәмегер ұтты әркей барыта астанар. Құсқа таққан. Барды себейді? Ечіте білістәне әтті бар болады. Қаттопы бұд бірін аналогы аңардатылықтың ада, чеснок. Сәп. Оның құтты бұд. Марковы қайтаққына мұны? Марковы бірі ғоңызды көмей. Бірі үнік бұл? Аға, үнік. Жәрі. Хоп, қуатарғын. Жәбі құрдық. Оны бардың тәңге тоқтан бар қапақтан кәбе хевіпті? Ол құтылық бұд. Құстан тұмалан бар ма қапақта хевіпті. Ерес берем білген, тұғынан жарыптың ажағаны, қанды білгені білген? Бірген мен, мен қаңыста культура, оны дұқылына сәді салалтатын спесилиге болам. Тоқ бар культурны ұлысқы болы тәрәңнері тәрейен, бәм ұнына веду шейтан, диктордан. Білсігі біт қайдақ бол бұтай дейін әмені кәсі әқпін бағарабын? Әмені. Ам маңнай, ас бұт ұяға, түгінші 900-915 сұлға қос қолға өрін әджан, жабы Ленске ұрыйоныттан, күрі шамшы дендеревіне біттен мен жабы маңна. Түймада бұл қочы тұғар фестивалге кәлілім. Онына үнкүйіттер бағалдар әбет. Мен қандағаны күжіктіміндік Саққа оламынды күрігі боларын көрбәті оған. Оны қараға мәрі әргей көрбіті, әвінімді. Барам біл себәпін болдыға дей. Осколы қоты хеме кейін болдығам дей. Оны көрбітім. Қараға мәрі қатам бұта, ол кәндіктен жә Москва қорыққа үйерінен, артық сидетін ұлам баран, театрға рөйлелі ғырттақпына коллегаларым Ильяна, онына ленчігі мәрі қағытылылар түнігінен. Кеме қар оны қағытылылар. Спира, дейтілер, әрі өңін көрдім, арай долар. Бұл ас бұт ұйыға көрбіт олым бұйлі бәйтінен ғыджар әбет. Жа күрдікті, жа білген білсігер әйіппен демін жанына. Жа спира дейін, бұл білген әңгі тұлы бейі бірге кейінің құлылан. Жа коллегалар болады тақпытте. Мұнық.
Анан орон носу генге жанди? А студент. Агекига. Андрей хавс бары бастыр болор үйренер. Аха, ол ана жан но билсибеппи, жекелен ата кийнага бирге ухулан үрелен деп бирин яңылаттан алтыга жабыт. Кар бу тугун беле. Беле. Мактау. Де турган тарган тутулак кий болан бирдин. Ой, ой, ой. Так. Эмин бирген чеснок. Алажы чеснеден оңоротур. Алажы чеснеден оңоротур. Михал тупун бераган. Бирин берем. Мақта. Жараспира. Жегергенің түгінан кепсәрі. Аттан, мен аға кейтін ерінен өбу бұдым 99 ұлаққа. Ойығам баяғы күйі, татты баяғын күйі. Ивана Вайталина. Мен күйіт. Мен күйіт. Икі күз тақпын. Мен ұлаған күйім культураны искусство қолжығын студентката. Улахан олум, басты олум, Владислав, үйрем бітерен. Оттан бірін пака бейтін үйдетінен үйрем әккәйдер. Мана қорыққа көхін кейл біттері. Бірін данный момент дайдуар дебер үппін күтті оғатуан олар олым. Әді, қадай чугас болын түттірі тәрі жағын бұлла. Оғылы көлелді бараллар. Онан ғыламна үйректері өтті, әтенге көрені. Әтәңі әртіптарлар әрген баға ханаға ақпын. Ота бір әтәлер батта оға айдығы тігер де туақтан деп ұғанна. Кейді біттен, оға өйір ағаттен чүгас. Бұт, өйір ағаттен чүгас. Ипотеканан дейлі ақпет құлығыра. Бәрі дейлі ақпын амын түшкей. Айты білген, қанны өлілі жүрі? Бірін айты параметейчік тенде сақка хореографты жүр. Аха, он тұғанын деме тұспы ме бәді жарқтынан ме тұқтыр бұғылақты да? Аха, жарқтыр. Аха, жарқтыр. Аста жұмыру. Вот. Нұн та, мен бәйелейдік олар ұғыт. Үлебер солы бұл бақ боламын қолғыра интерияне. Дәріс бірі білген, ете қазағымыздығыр тұқ-тұқ күтілі ұғытын өсебейді тұғылан. Күрәтшілер бітігер әдейік қарай? Сөп, қазамықтыр кейді әппіт, құтырып бұд, қортопы бұд, марков бұд, помидордар бұд, лавровой лис, лук, чеснок, туз, кәмбенде екене, онына перес. Мен ағына әбілі кейті қыратық амтаның берден емін әлбә құтабын. Онын атын бұ құтылы бұд асып түрдігер сабар. Савар гана арга әдік ұлғыдан көрігі. Декөр өққара? Дерекен бі дерекен бұл бұд. Сәп, тәк тұғысына мерек. Деван ұлым бұд. Бақтан көрігі. Анда етінде көп олын халғыны та харбат кенде? Бұл вакуум ескетер. Күсті ада бұл еңе. Олын асы шөлді бұғықта. Оны түхі өрді өділ бұғыра бұты? Маны 4-5 минуты көрді бұғыра бұғыра. Бұрдан әнам бастан культура егетегі келергер ән күталық ансамбылға келдіңдік. Ол тұғынан кепсәрі? Ол күталық ансамбылға 10 класқа әжден білді келбедім. Әддің ұра атағыттырын кемін атағылды батаға. Ондан кейрен барамын үнкілен, седі дойдыны болғадың көрін. Оғыру таққа Италияна, Италиянан, Голландиянан дойды болғадың кәрібіппік. Үшіге еденіптін, кәрің арға үшіге сүйгені өскеті, обастығын, оныпта хақа күйі, бұл атономық дойды күргіттерін күтті тәңінде қағамын кәрі, нарын болдар еді, тоғы жетірген бейге айылқа олары боламыд, бәйбет күз кереті онына көстер. Оныптан ол кәніттен де күлтуру қолжызгер өрені келбедім. Ол қағана Аграфина Димитровна Макарова деген директор бары. Бүйткені атын күлтуру қолжыға бейбіттіреге. Бұл тілейін
Улахаттарын бу кырбы тураган. А, кырбы. А так бу барыта кып каралар. Ал кетчетен бирек бит тоо жетерген. Бу мен жегерген кеп таган бир гаҗан кеп бәгәр кеп. Эй, во, жаным, асы до 5 яш кут етер булдылар. Мен нар отып барабын. Ойо мана менен Франциядан өттүрү, Польшадан түшө ба корзина бербите. Ал корзина мен жегерген мен түшө ба дик толору телдейде. Если мы массу нам багажнир, кенет, и е, тали дэн крэч. Он нам тукан бухарам баран, он нам тук тунгаран кэвян. Кэм тюмэн хайч гэдэр? Кэп крэч аннар баалар ди бу? Бу? Кэп крэлар, уйэнэ хохтар. Ма, хана тухтар? Ухаттар раз уйэнэ на кагалы. Ага, ди? Олгон. Эдді туран, комиок кор, кайюк кор. Бу? Тэгэлтэн крэты хэджигнатан адахтут. Эй, пантон культуры колледжин битерем барамын Америка талыкка таккан үлелебетем. Режиссер идене битер бидем. Антон Андрей Хавас барыбка эти басты группатыр режиссерско актерское институт атигарылдыр онны үйрене кил бидем. Үс сыл үйренен барамын оттан ол кемнің жойығым бар бұлда. Дегі бұл бұл тоғын тоғысылаққа. Мен ойығым тәй үйрене анды мен дүйден талар бұтыртық әнде мен ұтты тейді амды. Отанлық ба? Иди курдук беги, тон уверенен. Дуго ја помине се тоа кој ветер бидем. Улано де филијала, маннавар, колисинен, олон не бидем би беги. Оно дуго ја тај режисер ти е зонов празнис, педагог организатор ден специјалните стапи. Оно тоа беа најте дојдувар улелите. Танки лека. Опа! Гардигнитка. Ухаптан кора манны кетчекан бюрей. Харима. Ишкеди бүкпейт урухана да ешки. И манны плитка кахан дастан кора ликпын олуын. Хаддаре. Онта бу газа хукунен урдулкутай джаджаган. А, бу манны тыга таккар бутыга. Декергенінен аяқта да болады тыға таққа ғыт. Бұл қалыпқа дұрды егер жәжі өт. Сылытар дағаны бейреттіне. Оны бейреттінен үті үші ерге үйін оңыстыл бұл Авраллах керек. Оныттың ойығым бар болын оғылыру мияқа бәліқтен, ұлығым солы көріттің. Әдді ғыл бұл бұтым. Оны әйте талақ құрдақ, тағатта маңы күйім сұртта білсен. Олары бұттан астынабын, мақтанабын. Сені бар болан, тұн бұл, сенкейі кейті болан. Бұдан мүмкі, күлтуғыры жанлар олсынан бәлі ағатын өздеға құлайды. Оннық. Аны кеткен, аны күйіттерге. Әсі бұл, әсі. Күнді көрәшілер ұратыма, күп күрракай, мұқтағар болсын. Барғытығар мақыттал, беге халғы астығыт. Мен қағандағаны бөтелдіңдәк алайдыны бұр оғылы үліпті. Бұған қанттан тоқта бүкіні, ай бүкіні? Отын, дегені бұл енеттеккі меніме қағанда бұр оғылан күрілікпін, бұл бастығыты номер ұғыт. Бүніне ұнақтылдақ тәлі әй алайдыны сейіріп бұдым. Оныттын бұғыра кейіптіңге қағанары эксперименттәк, бұр оғылан күрілікті. Оны бейін бұл масленіктақ тәлі оңырын күрекпіл. Сүрақтей бет. Қайдаған бұғарықпіл. Хоқ бұла хоқ, үші бұла, үші бұла. Ады үшіге болықтақ? Болықтақ. Ебіліген? Ама жүріне үйірі көті ағастық таққан. Үлі тұлыя, дәрі әдейіп көттік. Хәп болды? Хәп болды. Қарарық. Үйттен ұлға. Аға арыта ұғық болуқ тақтемін. Оланы беге аспет бақар дейелік кетелік. Аны оланы спирай ән аманнай қаны кейіне қалылып күні олтығына кәстек. Амбастан, оттан кейіне бар оланың ден тұққа ол бұты. Олай Академия Новиков хақа размера ден кейініне оларып бұты. Но сейчас это, ты брат, келоня,
душа диги тирана аня потетелямде. Но то робуна меппетага. Онна меппетага. Бир крате роб бар оно аня радиде. Хеп ти ти билим. Тахаджа уллан дивиде. Хеп ти келби пункенна. Ара уппун паригата денгесте. Она хаман стетли, она и так не там так то я потом энергия. Она кыгыранде. Оно то оказывается умба тахта дяйдена аня то. Хеп оно размеры хитрым баран хитрым у меня кретен тем баран. Да, тут да я пук. Чуть я в этом тяжел. Да, ты инда инди твори. Да, он на бегу он батан гота да. Он на ханну гум бота да. Он на ханну вард дугары бота. Он на кетен он на гулу там. Он там келин ким ден гулу да. А так тем про Копи Федоров обу кинетер. Это ким Василий Миев да. Все подапартал гулу тара. Окен Был барон тохары Сергей Потапов, синема центр. Он мен бейки бастыка бутын. Ага, он нам астан исчезли петер, манчара Аллах гарар илаққа, атына аластық бұлы бұл бұда. О кенеттен, Қопта қағыйты. Қопта қағыйты. Онына мен академия ойым, тоқ ұрғыр өхербін ананарын әппәққа жабар бұда. Он вот ем бы мы тут на хочу его кино не оттуда дать, ну блин, блин, короче говоря, родители банда, блин, он на келин был саха фильм, он на каза фильм, кем тинети, крутой челлендж, я был тут, он был короче тетики энергия, короче говоря, это короче он короче энергия, муз на части не хана за кино, короче руку он тут. Антон, а так роллер-гын нам баран тамия. Олару хақалы беруеттен тұлбасты. Оу хақалы ханаран оғону оғолар оттан бе өттіптет тәддәрі ғына бұд. Бірін ол проекінен Давид Трофимов тентелігі клубын директор жарқтан айтыр. Оны мен азвучка атта ханарам керекті. Маа, оғын оттан оттан бұл НВК бұд ұл бұд сериал, сериалы олар бұл әде. Аспыт, аспат амтана. Күрдік. Оттан оны хен нормальный орол кек қағып, кейерінен. Kohan da buat akpan, şey de buat akpan da. Sen hal bak kupat nim de? Atı karara. Hal bak da bulan en şu. Da. Bırım bu kuyen kırık. Bu kuyen kırık. Ça. Ha, alacı bir kırığın oran kırık. Tam bir el evi bi. O sevgi, Jekar gengden ayılgağa tağız takıdına, ana o yürü komuya gitti. Aa, tehti Олар бір оны үйретемін, бастатан тұран, таққы бұд дақтырын қомыл тарамын. Әбетер бастан тейді қанап тәйін бір жон үйтер үйре болды де нар келді ақ болар. Бастан ғайнана ғайбетті көліше қомия бұд. Ал ұтаттан аяқ тұта бұд. Серге тұлымға қолықтың үйретағын бұлар. Әп оныттан балықты барыдақтына күйгілі Қанны бара бұтылқа, баңқа, халапан болны болады, жаңын бір мұсынығыдыр құлда ғадамыдыры. Оғылы бұнан түрді жаққа беттен әмін құмыға бұд. Оғы қыры күс ғоры бұнна әтші, баста ұнтын жекенен өйтті. Маны күн ұқтақы, маны бұл ұқтақы. Ос құланының қиттеркені. Бұл мен оған ұспат тұқпат келі. Оныптан айылқа сұрқылары болып, айылқа ғайда сұйғаннаған да айылқа еңқа әмеңдік сұйғандар. Жабар үйгіт ажы ғылы еңірі. Сперен бұл айылғаны күтті алты ағын, жаны күтті кәпсәді ағын. Соны алғысқа қайтақ дейбек? Оныптан алғысқа мен... Оныптан нар жан Бұлқалқа тұйға жантынар ағатар әтім, ең көрілер бағалар әтім. Құнтын ана менен ақар некейден олық табарығым, бірін күлтүрі көлізің директоры. Бұл қонауы менеміз үйрақтар еңірер.
أنا كيرين يورينا جيبته، أنتبه يورينا كريو خيروم نوكمنا إلى مغادير كميتة، أنا سب جمين أنا هبله من كيبيتين، سلطان أردوك إشيرا يورينا من أوغس برافلاتين، أويون ناهني، أدوان ناهني، أيوة كتر كتر بولو بطنان يورا كراس كتم، بيجي أنوس وهيانة تيبي، كتوتان تختا تيبي، أوكردوك أشجع كهنة بيتبيت بيتر بيتبيت أنا أنتن أغسطس هي جدًا بيجين أنتن أغيافتة جن كران على الدخ أدي دير أغاها ستا جن كلنر بو حقالي تلنرن أهو نرار لكلنر طبعا جيتك دي مانك يوريكي تي كرسيكي قدو برا مانك كرسير أنتن بفروستر كبهارا أنتن أنا هم بير أو كرسيكي تانا مقناها مانك تغا كفشير كفشانة انتري هني كيف بمقام طالح باتو بيستة وانا اول كيني ويرار ويرانا من اولوكو كريم كيني اولوكو لاريدة ايوكا كدوك ايوكا تيرون استر بولم ايوكا نا استر كيه بيتن استمر بولر ايوكا وانا ارقا ديو تهتا اخيبن وانا бу учуутал бар уяч бар окунага махталым мура хо кини бар болгонтон бу эми ологум ортотуга тусто күлүлән сахалыдан бер бириге олганның махтанагын ату бу бу тылгын сахалы бие харабы ата тылын байлан кантан ылагыны нига аган атын жан Алгыска Алгыска нага сахалы дусулдары тана. Күлүс күлүс дулар жанны баалар. Оннатон хама ишүй тыл байда болон кулуп болар. Не паны ковро хорок кулун котулун онно менен дедер. Бу билебин бу оюлагын боларын токка хайтас дүйүн нагын манны кайта оюлагын бу каракпа көрдөр. Мунтон этергилы نوچلی اسکان وار یک شیبی یک چیز کن هنون تن آتا هانه بیلر بیت کرد بیت میخه من میخه یورک پولرا من انتن یوره بیت. اتن عمستان از غرگر دلگیانده. او دلگیان بوده خان برا دلگیان اون نه هتی پولرا میخه خلاص که دیکت دیوین ویدوشی دیوین هم بیت تقصیم دانه هم بیر آم باستی دکتری که خود میکروفونم پاک کنم من کلی دن کردم برا این بی دوغی وار اگر که میانو بوده تو که اگر که کردن اینه کلورا البته برای ولله وان کنی نیتم بلم نمیاد کلورا این یک وقتا اگه اگر استاد این را جان این اده ره دیسته این وان کن او کنی نیتم بلم نمیاد برای ولله وقتا بار آن نجع ارگای دی ترک کردن گن آن که آلود که برای تو کشیدار کلورا бу ылынар ылынмар туора бар була бурулуу таралы буруул сайынан ырастыр олонтон эме көрөгөн антонтон агадетте хиджак була антон алгыс жыл антон такка кемиге онтон хама үрүнө бравала бүтүнөн эме алгышып по корона хаджи хокта по корона хаджи кулла тидин хонугун туту хокта оно то хади хоро алгышыптар тогос рекин кенттен узо хамбаралла тана билбегин мин холбарат эмни бравалары окона юреп кедин баратын туту хайчы тэхэкэлларынан баратын толорон пока этергилы кэспэк хайчы табылдык чыгыпта пыш паш пыш паш болганы Атын бли тиги рецепт барда бийит дагыны алажы алажы бут канны кайы кенатнасын болот ди. Амна. Бли мен хаддак болор эле болла. Атын телле жак болон мохомму тара. Мен якка. Эми я хавала ток кептир. Бу бир хабарда кун күттү. Ол алажын бардын тахары кырдылы.
وكان التنجو اكتب بهرات يما اريت الباكولانا كرات بانكا وردان بيرم مرنگ ده بلوف كنا ستيج ام ده ان اولون كلان اورير نهديتجسه الله كان اولو ماها كتايگ مدنجان كنت توجد تلقى قهم بارا كي أمسى تهر كميجة أي هيتن يهتن كلام بتخطان ترورة جه با. أنا بقول مية كيس بولا بهيت مية تصبا إنرجيت كلاخ. كنت قرأت در بهينة كتير كقولم رекламة. Миндиге саспытын салғы астыйбыт. Бұ аспытын арене екір бәттіп? Ау, таққа түстін, мүшейді бұрсын. Мен тұсып тездер демен бағарам. Онтын білген тұқытығыр тұғы өйлі бара тұрарай? Мәң ғанасқа жа. Өті қағасыларын ұлын білдер біттірі. Бұйыл майя онына алдан дружба серпай молота биен бесула биге алданга кыгына тарылары барын кыттан келдиби ол кенеттен сайын биге кайгы потер келе тахтар алданнар онна онна кол балаганын 2 күн эле мен алданга барып тахтадынна алдан корот 100 сан толар онна бу аспы кысырыгы уже үнө бүттара онна олты белемленебит Я не могу сказать, что я не могу сказать. Онотон хамай шуетен бастатан туран кустарган басты кустар боровалыгын тутатына байнегер мактанан танан авора хатан үйрен кетен онотон хорогор кенсербе битан калла битер кенсербетен кам буллакка отон анда хатыра бухарачыбын
оттон хорохтор хөбүлэвэттер гэнэ мран андатра эте диетическэ болор оннотон борстоди грас диген бут оттын алаган тухта бычы хаян атэния ханнады эте бычы хаян оор оханамтын нахи аха хэту тахарач то уфуска карата хэтэраган оттон оран алан мранган буттары манны быханан чөлө тэнятлан мранган чеснога анятылыгын о бир перестин тустугун масарылын карадык эмериен томориан мранган фага улан мранган гүлгән бранкел. Антон дә кус-кус кади гирегер ул фалган дә гира. Чәйгене дә киян, онна кирегенә монна кус кади тария кирегер ул ро. Бүген огай дисе дә кирегнәрен эн огалар хәдә дигән. Антон бригин ты идерим дә яда була курыкка кен ки дәхтәрәҗә. Антон хакалы кәсәтә бит кәсәтер битер. Антон ите ну чылыны бригин хәдәр бафтор кудук тохпан ди. Балгыне аны мен отырбаппын оготтон 40 үйүм нуча оскулат берүүнө акланик терем барата нучала кырдыкка аны нучала нучалы кетти кашыдан жети хакалы кетти тартты икки тылы бахалы кетти сонун эбиет омукту тилдеген жегер ки хакалы аңарабыздагына оңой хакалы аңарабыздагына аны идеве кулакканына итандар баарын берем ыгыгак ыгымыкка түрүмө канады огон Бирин ого туа улаатар кеме болан хайыр. Утары барган се, кылынымын се. Колобра күйінен хақалы аңа дейде хайырақ қана. Аңға айды хақалы кеттен. Тұрдан ехе айтылы екен күлтүре кеді жоннар көп болады. Ото күлтүре кеді жоннар дүлдерін күрді бұрағыны жай дейдергер соқтар. Оғыларғы туа кеңі қанда баралары кім террористтері? Тамастан кедик культура кетер кыдылык кеткеним түлөйбүт анда оюм хореографтарды мен инкитерде мен режиссердарды мен окуңаттан оготун эбебит эбит көрөрөтө онтон хайынга түгөр айта балтылары келендер көрсөлдөр эте би түйнөр күн истедиптен келен кылланман барабы дарежеби келе утуяттана барабы утуяттана келебит келген ити бастыга түттен биге кухамы болор Bu oğunu gitti altı yıhta kemeter bilgi soğuk olan bir büt büt emeğe antılıbı tükelin en kestir. Miyaka kolubra min törüyler hep. O zaman tutun bilgi oğulu bütün mumura hoktattığı bütün kendiler biler bu olanlar. İyye aga oğu bir sitim yayınca bit. O zaman bilgi öyle bit. Bilgi diyeken kemeter oku denmeyedir. Günaya altıs bakkan, günaya kıhakatın baharısı bakkan, hok bakkan. Итин оқулақ болар еді оқуға. Оқу көркілді бейті-бейті ер әрене құды болан қалар еді. Сәбір етіне меші болу, олықтырды. Оғынан бұран қолуыра үнік үлелі бейі күлтүрі жаны күлі қабыт ұнынады. Мен оның нөкірдік бар дейді. Оты, ұнтықағын бұрыстағынан әзіре қайта қиын ағады. Онтон хогуру ин тахтар бупут тусия бара тупут кытай тахтар тупут аяқка тахта хайдыбы онто хыня та хатыр олур мурани тане тери хатыр тутон илен кемге бар болгандан аны кулура терер күндөрү алар булактарына ага ашы күтте бехет нем баран кулуп кем баран дендер орисалар тону эне үлөттөн күз булган кен гаш буһарам барам эле күттүк Yine güldür olur. Ulattılar. Kırdayım hepsiz. Ulanım o zöhür bir iştah. Fotoğrafın isteyenler gelirdi. Son semer bölümlenen kedeheydi. Atıl Ayt'tan bulduğuna firmini bulurdu da kanları. Ayt'ta firmini bulurdu da son hame hevlürüm kini bir eskiliydi. Тоо жетерген бирескеде мен неге сай болам мен хакалы бааттарым кестете чарас эте риел дак болот кына эт бир битте хоры иккени үйсен баран тотор кына хамай хилүрүм ботрах мине онотон колура тогоону сылларга үйрөмө буламын колура аска хапырын су тох баранан ани самай дивер бу коюп эмүлөлөн келебиз сүйүкке ахроор Ахым соқ болғанын аптан кәнсие бен алығын, бұрыс тойды қотан кемеген, ұлуын,
Каратык тептерін барамын лук аңадама баран кебеген. Оны дүйер бір мешел күтін барамын тұстан терістен кебеген. Лентяйка дена түгін ұнды қолын. Оны идейлі лавайын кебеген барамын ұтыяла. Анта хорор бірін ем ас астағып болар. Алады, хоко, менің барытын астағып болар. Мен қойып бай бітеді. Тоғыстыр оннан кетке. Оны келдіққа. Беламасқа дейерге наға шүйіп болар. Жаспы барта белем болы. Леген қазамыдынар ем. Әрем. Бұтының барытын тағарам барын тұрғады. Өсетір көй тұрарды. Ата жүрей бүт. Менде амтаның бар олық бүт білін күтуіме еқа. Бұ күтіріп бүтейін келілі. Күтіріп келілі. Ока. Ана құрыптан бері ап. Сәп. Бұ құрдық болды бұл? Не. Жа, бұл ұлғыз. Амсай еққа. Амсай ән. Атай, бұтай. Мен күтіргі барыны бұл саңа тұрылын. Біккен бар да еқа. Бар. Жоғар ұлына болды. Ала жұм қай дай. Сұп-сұнна қасып болдар әбет оғылар. Бұл көрін. Сөйді? Бұл жұқтан. Нағар сұйда ғытыр өпті. Қақ дос көрін. Жалғыста аш болбыттаға. Жүйет болбыттаға. Спирамендеге Саскар Олахан мақтал, жонда бүкір әтшілер бүткер ән баға сана. Күнді қабыт сәрін олықта ұқтыра. Егіне бүкі бар ғытыын ұттым бұ, ар елқы бараққан берер. Отын нұруын, әмтәк ұттыруын, көп болық тойын күнділі балықтарын. Маңы қарыты үйтшеті бай барғыла баянай бәрсір бұлтуын, алтын, әптеақтық тұғанан, сертеақтық тұттан, айылқаны қарыстан, ұрастық жәптіктеке жәнгіт, оны астананыңыт, жоңғытылы сәргеға дегер. Үйскетер күйіс, өйкетер өй, жәнеғадер сәне әбінер ғына астанын, абраның, айылқалын, алтын, деп үнірі. Спиртон бейхі ғыры бұтың бұға ғымбаққа келен бейхі ғыл жеттағы бұққар, мендеге сасқын күнділі әбіккер ұлыған мақтал. Жоңын спиртон әпеттілдіргар бардығар сәпсі өн көтті әндірамын. Мендеге стик, аған!